Yo dew di yo xuert zewjîyon, wextêk vêwi qedîyon, her kes beno vila şin kîye xwu, mala dew şin kîye, vona ma ra vêwi zome bibirn. Mala çend merdim zome pîya şin kîye. Mala vênon zome yo di şahid o û zome ra pers kên, von ez gereka ewil çend sual tu ra pers bik, ez bon ti dîn dînayet xwu zon yo nê. Ek ti dîn dînayet xwu nîzon, ez nêşkena mare tu bibirn. Zoma von pers bik, mala von çend Homê ma est? Zoma von hîrê Homê est. Mala yers bin, qêron zome ser, erzon teher, von şu bimus bîye. Zoma vejyon teher, embazê uja von xeyr a, se bi, ti çîna lez vejîye? Zoma von, willa hal hewal mala îna von. Mi ra pers ke va çend Homê est, mi va hîrê Homê, qêra mi ser, mi eşt teher, mi ra va şu bimus bîye. Embazî qêrenî ser, era von ti hêr, ti nîzon yo Homa, ti sîyê von hîrê Homê ma est, lez şu zere vaj yo Homa. Zoma von, ere şima aqil xwu ra kêm ê? Mi va hîrê Homê, mala qawil nîke, şima mi ra von şu vaj yo Homa. Mala seyî yo Homa qawil bikir?